Ang botelya, pre. Yun eh. Tamang-tawa. Hindi palasing yan. Wala pa sa mood yan, tinatamad pa yan. Ang botol, pre. Idol, tingin ka naman. Happy birthday. Yun. Yun. Oh, Imala. gitarista. Wow, pasimple. Siya mo la. Asilista. Yun eh, kumaris eh. Asan? Easy boy. FF. Yun eh. Oh, yun eh. Paano ba yan? Imala. Pulutan. Oh, lempo yan, lempo. Lempo. Limputang ina. Lempo. Parang kaya na muna tayo. Yo. Parang kinigaw. Yun. Naman ang session, man. Yan. Ito, pre. Oh. Pulo. Ow. Ay, Ow, grabe. Rakista. Bloody boy. Lady boy. Ito, ito. Kameraman. Nantok na tayo, pre. Kameraman. Bato. Yun. Ow, wow, model. Ay, Grabe. Easy boy. Easy boy yan, easy boy. Oh, wow, lakas. Diban? Stephen Marbury. Lakas is G. SG, Stephen. Ang lakas mo. Lakas pilay. Pilay. Ito. Wag ganun. Pilay. Ow. Video mo naman ito. Pulutan natin. Pulutan namin, mga limpyo lang. Mga figure. Mga limpyo. Wala sa... Saan lang to? Baka mamusa. Wala sa mo. Yung pegar natin. Yung fried. Dahan-dahan. Yung barbecue. Yung barbecue. Yung limpo. Data lang dito sa seafood. Data lang sa seafood. Limpyo. Yun. Oh, yung cameraman birthday boy. Yun. Ow! Ow! Happy birthday. Yun eh. SF. Happy birthday. Shot. Mga lempo lang.